Ou não, tudo Natural. É Kel aquela, aquela. cinza pa faze makiaji fino. Ou não? Sim. Sta na roio ku karbon. Credo. É como é pessoal, é como é pessoal, nhos txiga, nhos comora. Hoje nu tem um convidado muito especial ali na nosso Pode Sabe. Esse programa que nu ta traze ali pessoas com histórias interessantes para partilha com nós. Des vez na nha lado, quer dizer, na nha frente nu tem Tati de Rosa. Nhei. Tati di Rosa Nhei. Ten ki konpleta frazi. Tati é nha vizinhu pa txeu ténpu, bri é larganu, é kanba txon di Europa, undi ki el ta disbrui, má é ka perde ligason ku téra i el é un kantor, un ativista susial pa txeu ténpu li na Tarrafal i mésmu standu fóra el kontinua ta da si kontributu na ária sosial i múzika nunka ka sai di si perkursu. Tati, mo ku sta go? Bom, sta xintadu num cadeira sabi ta torta, oi. O Ponta Gata tem rádio, mo. É, yeah. Era um projeto que nós li nós ta, nós ta falava tcheu na altura, que é para ter um, um rádio de comunidade, rádio na, na Ponta Gata, ou não? Sim, no tenta, mano, nunca nunca consegui, nunca consegui. Até aparece proposta, para ser alguém que não te lembrava um imigrante lá para lá, com o bicho que está na parece na França ou América, um dia propusar-nos um, um rádio. Yeah. Mas não de que não há forma com, com o rádio Garciosa. Já não ia, mas tinha um monte de coisas para não fazer, para não poder montar um rádio. Já não desisti, mas não queria montar. Essa andança de cultura, de fazer com as atividades, com as acontece, sempre foi complicado? Sempre foi de batalha assim para conseguir? A mim nunca quis quem faz que foi complicado. Mas tudo que quem faz foi fácil. Só que é que eu tinha vontade e a hora que eu estou fazer coisa para o gosto, nunca é complicado. Complicado é o que eu estou fazendo coisa para ganhar. Só, a mim nunca fazer nada para ganhar, tio escola. Yeah. Aliás, para ganhar, para alguém contente, para alguém te divirte, que ele é quem ganha. Nice. Mas a hora que é para fazer uma coisa que tu pensa na pôr no bolso, e te ficou cansado, ficou complicado. Não sei. Yeah. Pessoal, Tati, se calhar, txeu de nós que olhava esse rosto, mas nós já, certamente nós bate ba essa música na sala abaixo, um de aqueles música que mais populariza, que até hoje, depois de txeu ano, ainda tô ouvindo, ainda tá bajaro. Jogo de amor. Aí, amor. Tati, essa música ali daqui papia. Mas, jogo de amor tinda, tinda ta, tinda sata, sata atanda com si pé. E por isso que eu queria fazer um videoclipe bonito dele. Nunca sabe se se tá acontece, se mangata sonhava, para uma já tchau coisa já quebra, sabe? Yeah. Mas e sempre lá de canto também, lá de Europa mesmo, cuidei não fazer vídeo, não está preocupado. Uhum. Para uma hora tá minha, minha música tem que tem tchau tchau compromisso com o público que é música. Yeah. Não sei. Que é tudo bem. Ao que ouve aquela música, tá esperando uma clipe também tem que ser top daquela música. Já é tchau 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 preocupação ainda naquele clipe. Não sei. Que Yeah. talvez se vão fazer mal, não prefiro que fazer clipe e fica assim para ficar em mistério. Ou não? Jogo de amor. Uma história interessante na altura que tá te trazendo. Uh, já tinha, era na que, na que ano? 2000 e... Parece 2000, e- 2000, 2000 próprio. 2000, é, época 2000 para aí. É 2000 e uma música que não fazia, não, não, não estava num intercâmbio, não intercâmbio, num passeio com os grupos lá, pé em pé, né? Yeah. Xanxamani, vou com Xanxamani? É lá para riba ali? Yeah, Lá lá para Recife? Não, Xanxamani lá pé em pé, próprio. E onde Lá onde fica? água- lá onde tem água, que tem lá junto fazenda. Ah, mais para... Pedra em pena. Yeah. Lá, eh, não há um passeio lá. Tinha um menino que, que não dava ele fala, mas a mim nunca foi corista de mulher. Yeah. Alguém tá chama me acusar, me me tá acusar, mas nunca tá acusando não. Mim nunca muito acusar não. Janta que vai com brincadeira para conhecer tá safra, sabe? Não chega a arrancar um, um som assim. Já fazia tempo não tá conquistava. Tá franca, só fosse espera. Pô, a música era de mim, Zezinha, de Total assim. Yeah, yeah. E, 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 mas, e, e já Nhubi. Yeah. Canto um dele sim, já Nhubi falou assim. E a mim, mo quinta fla. Zezi, ze, não, Zezinha, mas Zezita. Yeah. Zezita fala, e mo quinta responde. Eu falei, você fala, para tudo o tempo que eu não vivi junto, ainda pode me que é suficiente. Canto, coisa, aquele coisa, nem melodia, nem letra, nem nada, que saí na cabeça. De aquela hora, entende, entende, eu sou compositor, que foi assim, mano, entende, Yeah. sou compositor, de que encaixa. Sei, gravação era nós três que estava fazendo. Depois não tive um contratempo, não tive um monte de azar que me escapa de desistir. Ami N ka dizisti. Bu sai, dja na fin N grava-l ku Lia. Mas era Zezita di Tota ki staba kantaba. Tota Zé di Txada la sin. Yeah. Ki ta kanta kel múzika. E es prosesu, nu sabe ma na altura di fazeba múzika, era na, na altura ki tinha, ta despontaba txeu talentus mm. e também ki sa ta surgiba alguns projetos musical na, na Cabo Verde ki ta daba voz a kes tantos talentos ki nu tinha, nu ta fala di Verón, mm. uh, kes projetos ali. Uh, modi ki, modi ki foi kel gravason e na ki projeto ki é ben? Yeah, Jogo de Amor foi é que é, a mim nunca tive sorte com música sempre, pamodi nunca me bati na um porta certo, mm -hmm. bati sempre na porta errado. Já ele vai aquela música talvez ele se copia tem um caixote lá para casa, pô, maquete tem no canto, de tudo estilo na casa. De funaná, de zuki, aquele zuki ali E ben dipôs ki nu ben nase un prujetu Tarrafal All Star, Yeah. ki é Maruka ki Maruka ki staba en frenti di prujetu. Mas kenha ki ki senpri daba pasu pa fazeba kel kuza éra Dani. So é dipôs es ben djunta ku forsa di kanbra, prizidenti di nos João Domingos, es rezolve faze kel prujetu. Nton, la ki N ba grava makete la ku Lunata ku un sinhor ki staba la ki kunpra kel kau di Nhu João, ki txoma Stefan. Si ka era Stefan ki txoma, N ka ta lenbra. Stefan, un fransês ki staba la, ki ta vivia ku un kau, parse mi na kauverdianu, un preta. Ya, la ki ki N monta un stúdiu, un mini stúdiu, nu a grava kel makete la. Pusé nu faze nos makete tudu, na maneira di kuza makete dizaparese di di konputador maruka. Kel-la ki nu a faze kel makete otra bes la na Stefa, e toka tudu kel ora. I ami N kaba, nu pai nu pô vós kel dia. Múzika foi tokadu tudu kel ora, pôr vós kel dia mê. Kel makete parse munti algen ta fla ma é más sábi kel zu ki ki kel orijinal ki ki N toka. Uau! Ta staba Só ki tão mi N ka inspiradu tene. na kel dia nton? Nau, é ka múzika N ka sabe si el ki ta inspira rapaz di toka, ki ta inspira tudu kuza ô kuzê, má makete dura ta toka. Dura ta toka inda dipôs antis di falesidu ki N móre, un dia el fla-m si, Mos, bu ka ta kridita ma N serta ku bu maketi ma N poi sala intxi di algen ta badja bu maketi ma ti inda kel múzika la sta na móda. N fla, Mo, mi N ka tene el mo. N fika mésmu kontenti, N fla, Pora, ti maketi inda sa ta. Sa ntende? N fika rei di kontenti. I na altura bu kontaktu pa praia era é modi ki. Ya, kontaktu pa praia é más difísil pamodi kel bes ka tinha tilifoni txeu, era más tilifoni fixu. Ami nunbru ki N tinha, pur izénplu, era nunbru di kaza txoti. Óra ki parse un xamada pa mi, ten ki ta txomada txoti. Alvês N ka ta sta na kasa, e ó ki N ben Pa txeu ti fla, un argen txoma la di praia, N fla, nen ka ta sai nen kenha. Na, na, na kel altura propi, N txomadu dos bes pa N ba grava na veron. Mas, di kel prublema di tilifoni, N perdi kel xansi, pamodi txeu ti ben ta fla, txoma un omi, N ka sai kenha, el fla mi mesteu, ami N ka sai nen undi nen kenha. Oki N torna, po, mi N fika di seka ta kore tras di Sukupira. Di Sukupira pa no fika un amigu sima ki N kustuma grava na veron. Você, e dipôs, ó ki N ba praia, Zé ta fla, bon, txoma-u tal dia, bu ka txoma-m di volta, kes kuza si. Zé, ele tinha, ele tinha voz altu pamodi di, di kel djudaba na kel manera sima tudu algen ta kore si tras. Dja ki txeu na bai ta txeu kel atitudi, di senpri el ten razon. Txoma-u, nen pa da-m un satisfason, nen nada. I kel-li, kel-li, N ta fla, N ka se si éra bo, mos. El ta fla, na, projetu dja fitxa. E depois era un algen ki txeu algen ta, ta, ta txomaba, ta dixonxaba pa entra Ta na projetu. dixonxaba. Mi kantu ki Manu fla-m ma Zé Skupira paga-l pa e grava, N fla sin, ih, ó nton projetu ta paga, projetu vira nton ta pagadu algen nton? Ami N ta di grasa. Ami si kre ka paga-m, soi. Kaba, é na kes momentu ki Xibioti ku Tota Lopi fika ta rabenta funaná sin ma ta da. Yeah. Tudu veron ki sai rapaz ta ben so ku bonba di funaná. N ta fla si, ami si N bai ti ki N entra dentu kes studiu la, bon, N ka sai ma N ta vumita funaná ki ta da masada. Ma i mesmu Davis tanbe, e odja nha nha kualidadi kanta funaná, e fika ta fla si, abo N ta gravau un funaná, N ten ki gravau un, N ten ki tokau un funaná, N ka sibi modi ki N ta tokau un funaná. Pon dja N oi ma ta kanta funaná. Mas e kel ki N ta flau, senpri N bati na porta eradu, N ka tivi kel oportunidadi. Jogo di Amor foi bu primeru múzika? Nau, ka foi nha primeru múzika. Jogo di Amor foi primeru múzika ki spludi. Abo ta kantaba rap? N ta kantaba sin. Kel... E era un grupu ben, ben, ben konhisidu. Yeah. Na, por exemplo, na, na Ilha Santiago nos era ben konhisidu. E, e era mutu poku atividadi ki ta fasedu sen nos. E a dias li N oia e. Nito, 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 ma ki ta kanta rap, ta fala di rap di kel anu di nos, e kel-li mesmu nos nomi, N fla si, na, inda e ka sta ben formadu, nton pamodi anu nu foi tudu. Ya, Mito sa ta falaba un dia, Ya, N obi kel kuza i ten alguns palavra propi ki N skrebe-l pa baxu, sta eradu, fla si, si poi ka si, kel kuza é ka si ki kontise, pamodi. Ya, N ka pode. Não, mas N sa fla-u, bo na bu entender rap, tipo, ken ki foi kes primeru ki faze? Pô, nho, la, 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 la França, na altura, nho ta falaba bo ku Manu, ok? Mm. Uh, rapazada ta falaba ma, ma na mangi nhos ki kumesa asi. Não, rap, rap por ser ki tinha na mangi, por ser ki kantadu na mangi, mas rap kantadu dentu kuartu, ka, ka saíba na, nem na varanda ti oxi. Yeah. Pamodi tudu algen konxe Johnny, bu sabe? Johnny foi kriador di rap, foi di kes ki ta motivaba rapaz pa kanta rap, mas era dentu si kuartu. Yeah. Ti oxi Johnny ka poba rap na palku. I Johnny pode ser ki era primeru ki kantaba rap, ma tanbe era kel me. E dentu kuartu ku Johnny, pamodi Johnny era mininu di Johnny. Bu sabe? Dipôs, anos nu ben parse ku rap di un forma si, forma di un publisidadi. Anos, ami, kantu N kanta rap, nen ka sabia kuzê ki era rap, bu sta intende? I aliás, nen ka sabia kuzê ki signifikaba rimas. Bu sta intende? Era, foi na gera di Guiné. Yeah. Kel anu ki tinha gera na Guiné. Dipôs nu tinha un interkâmbiu, nu ta staba na Renascer. Tinha un interkâmbiu ku uns grupu ki ta binha di praia. N fla, já nha primu ki sta na Mérka. Yeah. N fla, já, pamodi nu ka ta faze un múzika pa Guiné? Nu a kanta na, na kel interkâmbiu ki era la Meki. Já fla, múzika modi, mo? N fla, kes, asi, kes rap si, ki palavra ta konbina, un tras ku mer, un tras ku mer, un tras ku mer. El fla, N ka ta intende ma ku ta fla, nau, ku ta fla un kuza ta risponde mesmu kuza si, ma so ki ta, el fla, ah, ki ta rima, N fla, sin, ki ta rima, kel ki N ta fla propi, ja fla, ka ten problema. Dipôs el fla si, mo ki nu ta faze? N fla si, skrebe bu letra bu parti, N ta skrebe nha parti, mas komu no nu ka ten instrumental, nu ta da sen nada, nu ta da so pa disparati, ja fla, ok, ka ten problema. Ja fla, nu ta kontra na kaza, ma nu obi. Manu ta kantaba si musiquinha si ku, ku junto ku Casimiro, mm -hmm. Casimiro Nha Preta, também foi gajo que apoia txeu jovens na Tarrafal na canta. Ele fla, mano fla, mim está. Depois Rosi também fla assim, mim está também, Rosi Rosinha, fla, está yeah. também. Depois, mas Rosi que tinha de fazer letra, mas não fazer, não treino fazer. Mas a minha para inspirava minha letras. Não tinha que ter lá um correr de baixo. Estava correr de baixo, também com minha letra, tudo bem bem na fina, com correr de baixo. Era amigo burro, com, com pelada, que sou da sala correr de baixo. Yeah. Nada que te, que te impediam de, de inspira. Diretamente, ngata bata corta lenha, anta arruma lugar, anta faz minha reto, anta bata canta, começa a Guiné, Guiné, piquinote, ma pintão. Ladron di korason, fika pa rikordason. N kumesa ta tra. Dja el aki kumesa ta inspira-m ben kantu ki N aprizenta já. I já é un é un algen, Jalof, é un algen mutu spertu na múzika, na na skrebe letra, na konpozita letra. N ta konsidera-l, pró na kel ben ta fla si, mi N ta kre po xinta bo ku Beto Dias pa ngoja kal di nhos ki ta labanta. N sai ki ta labanta primeru. Poi el é mesmu bon na skrebe letra. Nha letra era más lebi, mas ami era bon na melodia, bu sabe? Ami N ta txega ta, dipôs dipôs di kila, nu i já ben parse ku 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 un beat, fla ti tipo nu ka ta kanta na kel beat li. Dipôs nu kumesa ta na kel beat, bu sabe? Ma nen ka foi ka foi dja nen ka nu ka konsigi realiza kel kel interkâmbiu más pamodi ben kes di géra. Ben kes gentis pa Cabo Verde, obi muntis kuza fla no pa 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 anuladu. Yeah. Ki kanta nu ta kantaba, primeru bes ki N subi palku na nha vida pa N kanta foi na Ka Cinema, ku grupus di grupus kes es rapazis es gravaba propi es fazia klipi na kel bes ta fla mininu di rua nananana Ah, N konxe ki melodia la. Konxe kel múzika li? Yeah. Era es ki tinha 3 rapaz, un minina, un di kes irmons é manku, ki ta kanta rap. Foi es ki ki parseba na rap na Cabo Verde propi, foi es. Dipôs ki parse grupu di Soncente, parse ta parse grupu ma era es. Dipôs es pô-nu beat la la meki pa nu nsaia. E anos rap ta kumesa Ó kila nu ta diskontrola sima sta fla. Nau, si ka ten un múzika so txun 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 ti finda, ka ten kel txuku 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 na meiu pamodi. Dipôs fla, nau, ka ten nau. Dipôs es pô-nu un ki más ô ménus si. Dipôs, e sima N ta kontau di rap, kel grupu dja. Nu ben kaba di sipara ku géra ku kili kila. Mo ki era nomi? Galáxia. Galáxia. Ya, nu ku nu ku sipara la, kel na kel primeru múzika. Nu dja bon, na na kanta ka ta konbina, N xatia mi já tinha kabesa lebi, bon já é di fogu, sabe? N xatia, N fla, nhos fika la pa nhos ladu, N fika la pa nha ladu. Agora tinha un rádiu ki nu dan, ki ta poi kaseti di ladu ta grava si. N ben la nha kuartu, N fika ta poi, N ta kanta, N ta disi. Bu ta obi bu vos? Sa ta dadu, sa ta dadu, tudu ladu, sa ta dadu, sa ta dadu. Dentu kel, já txiga, já txiga, fla, bota train, bota train. Bu fla ma grupu ia kaba, afinal bo ta kanta bo so. Sta li, kanta kusa, manu obi, manu ben in karate. Não! Era un kusa. Foi nhos primeru rejistu asi? Primeru vez ki na ta obi nhos vos na na un aparelhu? Na primeru vez ki nu ia la ka sinema, la ka sinema, dipos di la nu kumesa ta spludi, ta spludi. So ki nos nu ta daba txeu valor pamodi nu ta kantaba musika ku sentidu, nu ka ta nu ta fazia txeu kuidadu ku musika. Ku palavras, nu ten muntis múzika, ate gentis propi pode straga-nu nos nos kuza ki nu ta kanta. Pô, nu tinha un múzika ki nu ta fla si, pô, Jenny gosta di daba ingles, ta kanta, e ta mete parada di ingles, kila, kila. Dipôs nu ta fla si, nu, e ta da-nu, e ta da-nu no osu manenti si, na múzika e ta da-nu no osu, nu pa nu fika riviladu ku mer, pô, anos é três, el é, anos é kuatu, el é el sô. Óki el sui palku, el ten xansi di faze kuza ki el krê, má anos óki nu sui palku, nu ka ten xansi di faze kuza ki el krê, nu ten ki ta nsaia, bu sta ntende? Dja bu ta dadu más valor óki si, ta odjadu ma múzika ten sentidu. Pô, dja na na un, na três beat, alvês ta kanta múzika, o mesmu múzika, sô ki ta muda alguns kuzas, bu ta ntende? Ta fika sô mesmu múzika, três beat na na kel mesmu, anos nau. Si no ta kanta un tema di sida, é sô sida kel ti finda, di di pixinguinha, é sô pixinguinha ti finda, é si. Bu sta ntende? Dja nos era un pokinhu asi, kantu nu nu kumesa kanta riba Lopi, N ka konxe Lopi Totó, Lopi, Lopi Trosentu. N obi ta fladu, ya. Lopi resolve entra na grupu tanbe. Ba kanta la ka sinema, mos. Si Lopi é kara trosentu, nu ka ta kantaba nunka mas na nos vida, nu ka ta subi palku pa nunka o ki tinha na nos vida. Nu bai nu nsaia tudu, nu nsaia, kantu txeu nu kanta Lopi. De vez di kanta kel ki kel ki di sel ya kanta di ja ja ba kanta di ma na mi fika rapal di ken ki ta kanta. Então kes tempu da organizason nhos ka tinha kel kontrolu si suavi. Não, ta dipende ma ku kara ku sa lobi kan kara ku sa sério sai kanta ku sa fika ta u a u a tudo ka sinema fika ta tudo ta ri ta ri ta ri era un misi ki tinha la. Dja kanta nu ta sai tudo Oi, ken ki sta na palku? So trosentu. Lopi ta titulu so trosentu. Dja fika mi era un trosa ki N sta nel. I no staba seriu, oh, N sai. Ma a partir di la nu kumesa ta toma otu otu atitudi, nu nu sai di otu manera. Lopi dja kantu nu torna kuzê, el fla, no, mi ma mi mi ka mi ka si aria, mi ka ta mi ka ta sforsa straga. Poi el bai a seriu tanbe. Ma kantu el sai na palku emosiona, el kanta kontrariu. Kaza Cinema, bu fala, bu mensiona Kaza Kaza Cinema ten stória? Monti. Ka sinema dja bari kontise kuza la dentu. Monti kuza la dentu. Dentu kasa di sinema propi, en termus di musika nu ka mutu fazi grandi susesu mo kasa di sinema e ka e ka apropriadu pa kel asuntu la, bu sabe? Mas na. Até son ka ta saiba dretu ora ki Ya, iventu ta asi. zini, ta kuza. Mas na mangi nu fazi monti susesu na Galáxia i ami partikular dja N fazi, N ta akridita ma gentis gostaba di mi di verdadi pamodi mi N ka ten nada. Não, se for, um vez kantu se kaza cinema sima era ativo, questão de filme. Não, Tudo alguém- cinema é de kes ki di 2000 pa baxu, Yeah. minis tudu ta konta di cinema. Ta konta assim, ami kantu ki ta ki ta fazeda filme la ka cinema inda nen ka ta konsigia dinheru pa N ba filme la ka cinema si a vontadi, sabe? Aki Yeah. parse un lestrinha si, bom, mi ku binu desdi mininu, des pa mi mangi ku 13 anu, N ka ta sta na mangi. Dja N txiga N adapta ku e grupu di Ponta Gatu li, nu fika mi ku Binu, nu fika sima armun, sabe? Yeah. Dipôs, alvês Binu ta da se spirienti pa si ladu. Pô Binu sénpri, désdi pikinoti, ta konpo rádiu. Alvês rádiu kes algen grandi, kes rádiu si, e ta konpo, e ta kobra si 20 skudu ô 50 skudu ki ta da pa konpo. Alvês ka ta txeu dinheru di filmi si mé, pô filmi parse éra 120 ô 150 karton i pa kunpra tiketi pa bu entra filmi. Dipôs, N ta lenbraba un dia nu ba filmi metadi metadi. N fla Binu, mi N ta oia primera parti, bu ta oia sugunda parti. Kela kontise? É, nu kunpra, nu kunpra nu kunpra bilheti, Binu da-m bilheti, N entra. Binu fika na rua. N entra, N oia nha primera parti, tudu kantu txiga la. Primeru parti ki sta uma lumi lumi, fita ta kaba, ta sai ta kunpra freskinha, bolu funhuka ki é kusa más markanti di filmi ki tinha. Dipôs Binu entra, Binu entra fika na rua. Ago ki ta staba na porta era Dika, Dika nha primu. Dipôs Dika, N fika na porta go, la parti fora, N ta tenta go gadanha si pa N fika, N ta oja kes parsinhus ki ta parse pa li, un parsinhu di filmi si, pa N tenta oja si N ta konsigi sigi el di primeru. Dika fla si, abo ka staba li dentu? N fla, N staba sin. El fla, undi bu bilheti? N fla, ami N ka ben li na porta, rapasinhu rabata nha bilheti ba dentu. Txoru ba, lagua ta vaza. Mosa bo, pora, dja isu é klaru, bo é di moron, pur isu ki es toma bilheti. Kel-li kenha? N fla, é ka un mos ki ten kabelu tudu rodijadu si. Dika Fontarosa fla kel-li só pode ser Djara. N ta lenbra, kel-li é Djara. N ka skese kel nómi pamodi é Djara. E ta lenbra-m fóti da moron. Só pode ser Djara. Kantu e fika ta djobe si, e fla, entra, mo, sta más la galadu, mo, buru. Nhos ka ta sperta pega-m pô-m déntu kuali kuali, si, kontenti. Bai, bo, kada ti ki tinha nunbru di banku. Sim, sim. Ami N sabe undi ki N sta xintadu. N bai, N txega, N xinta na binu si, binu fla, omi ku entra. Nha expediente, mo. Ele fica fatela, mo. Ele abre a segunda parte, engoia tudo. Yeah. Mas que foi meu primeiro filme. Meu primeiro filme que ngoja era com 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 a Bárbaros. Uhum. Estava lá, estava a novela lá catou de Tubexa. Depois Foi un kuza ki ki markan di mi ku nha nha irmon. Ami so no so no pô fiku la na Toyota Bexa, rapasinhu ta dexau ia jornal di grasa, mas fi nuvela bu ta paga 10 kuru pa bu apoiaba. Dipôs nha ba txoman pa mi li kantu mi fla, no e ba oi filmi la ka sinema. N fla, demu ta entra dentu, bemu buru! Kori kabe baxu, ma ki bu ta kori ti ki besta na kunpanheru, bla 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 pamodi anti filmi kumesa. Kantu ku ben pa tras, el fla, Deta na txon, deta na txon. N deta na txon, rapa, i ten alguns rapasinhus ki abri porta di tras. Pamodi kre kasa sta dentu di kasa fika kenti, ka intxi. Es abri porta e pa dentru, rapasinhus oia, fika ta entra so pa la. El fla, Ben detadu na txon. Fika ta detadu na txon si. Txiga, dja bu ta oia firmi detadu ti fin. Primeru firmi ki N oia na Panu Grandi. Bo, N kontenti. Aliás, primeru firmi ki N oia na Panu Grandi la. Yeah. N kontenti. Na kes momentus é, é momento que existe mais assim. Hoje tudo coisa minis é, tem na tela de, de telemóvel, eles estão conseguindo ver filmes. Yeah. Fica sem piada. Que esse tempo era assim, tinha cinema, que era mais assim, era mais pouco, mas botará mais valor. Um dia nga trishiba mangi baixo, mi ku ngarenga, se mi ku quem nka te lembra se mi ku quem trishiba mangi baixo. Depois, um odja um rapacinho ta ta entra na karu. Yeah. Di bon pergunta kel karu di kenha? El fla, é di sel. N kontenti go, N kontenti si N fla si, N lenbra di un omi li, maridu matxi, djuba. N staba xintadu na rua, asi N ta N ta tenta obi si e ta poi radiu ranji, ra paredi, e ta xintadu na paredi, e ta fika entri ses kasa ku nos kasa, pamodi ses kasa ta fika mas o menus uns 3 metru mas altu ki ses rua, ki nos rua. E ta xinta go, e ta fika ta fala ku Rosa li na rua go. Ma el sta xintadu el so, so na obi si rádiu, ami so na sukuta rádiu ki ta dadu kes e kanbar di sol. N ata obi rádiu si, dipôs el fla-m si, Tati, N fla, oi. El fla, ta ben ténpu ki ta atxa tilivizon, tudu algen ku tilivizon dentu kasa ka ten algen pa odja. N ri, N fla, dexa trosa djuga. N fla, demu ta txan ku un tilivizon li nos kasa, ta txan ku tilivizon. Ta txan ku tilivizon na bu kasa la. N fla, N fla, djuga, o rádiu sta difísil, o ta fla-m tilivizon. El fla, un bês, pa nu daba badju, bu ta saíba vês más di kantu zona, bu ta buska gira-disku na algen pa N da badju. Odja, gosi tudu algen ku se rádiu na mon, ta bai ta ben ku rádiu na mon. Dipôs, Kel inspira-m otra bês, N fla si, ta ben ténpu ki ta atxa algen ku karu, la ta buska algen si pa gia karu, ka ten algen pa gia karu. Yeah. Bu sabe? Pamodi ami N fase kaza sedu. Ami des ki N txiga mangi, dja N kumesa ta junta pedra pa N fase kasa. Mi N kria, mi N ten ki ten nha kasa. Bu sabe? N fase kasa, mas ti oxi N ka fase, N ka pensa na fase garaji, pamodi karu é karu, nha sonhu ti oxi ma un dia ta txan ku nha karu. Yeah. Ki N ta anda ku nha karu, bu sta intende? Dja kantu N kel rapasinhu ku karu, N fla, Mon, na nha idadi si. N konta kel pati di djuba li, el fla, N ka intendi bu bu verson ki bu fala ku mi, pamodi ku fla-m kela? N fla, Mos, ami ten munti algen ki ta oian na kel karu li, talves si N sta bistidu sinplis, ki N ka ten ke brinkona li na reka, ta fla ma mi é imigranti. Dja el ta oian ku ke brinkona, el ta fla, no, é imigranti. Parse karu ni si el kome xapa verdi. Ma konxe nha kondisons, konxe nha pobreza, ta fla si, pora, ma el konsigi kel karu la. Você entende? E por isso ki N oia, N fla si, ben tenpu ki ta atxa algen ku karu la, ka ten algen pa gia. Kuzas sa ta evolui kada dia i kuza ki antis era eskasu, oji nu sa ten en abundansia. Dja nu tanbe, ma N ta kridita ma nu perde txeu valoris na kel aspektus la ki era inportanti. Ki nu tinha na zona, por exemplo, brincaderas ki nu ta fazeba, uh, kuza assim. Hoje, bu tem meninos, cada um na se canto, ta fazer si, ta cria uma individualidade. Entende? Es ta fla é mordinilidade, yeah. mordinilidade, mas e kela é, é perdi, mas se calhar é perdilidade. Yeah. Bom, kuza ta perdi. Abo imagina, alve bu ta jantar ku colega, nu ta xinta quatro na mesa, cada qual na se telefone. So ta ta fala ku algen ki sta alves sta na otu mesa bo si bu ten xansi pa na fala ku kunpanheru pa ke ku ta fala ku kel otu na kel otu mesa ta manda kunpanheru mensaji manda kunpanheru fotu i sta li si si ta tra fotu asi ta manda abo bu sta igual ta oia ku bo pa ke ku ta tra fotu mas bu sta ntende dja kre na kel telinha si sta midjor ki kel ku ta oia au vivu bu sta ntende kuza fika sen valor i kel bes Nu ta nu ta brinkaba, nu ta ngostaba na kunpanheru, ta fazeba. Gósi li, imajina, N ten serteza ma bu deta djuntu ku monti bu koléga. Kantu ténpu bu ta deta na kasa di koléga? Bu sta intende? Éra normal. Gósi ba deta ku un rapasinhu ô bu oja rapasinhu tudu dia ta ta anda kunpanheru noti, ta ben noti djuntu tudu djuntu, ta ben ta konsedja kunpanheru ô konbrasa kunpanheru, kuzê ki ta fladu? Ta fladu mal, ta fladu mal. Nton, e gósi kuza bira ta odjadu di otu manera, bu sta intende? Nton, é pur isu ki amizadi gósi, pa bu atxa un amizadi, si bu atxa un algen ki gosta di bo, N goda-l pamodi gósi amizadi parse fika mutu magru, sta más fraku, sta tene ménus valor, ménus karisma un ku otru. Ta ti bo tanbe dja foi di organiza iventus ô di partisipa na alguns iventus undi ki bu ta bai komu aprizentador ô artista, bu ta kaba pa faze di tudu un poku. Konta-nu kes Ya, mi. Gatice que eu passo assim. A mi, N ka sabe splika-u, N ka sabe si Deus gosta di mi dimás ô kuzê, ma ami tudu kuza ki N pega pa N faze en termus di arti, N ta sunha ma ta fika si, ta fika si, ma ta da dretu, ta da. Alvês ten alguns ki ta fadja, kel-li é normal, ma tudu ki N pensa ma ta da, ta da. I bo konxe obra. Yeah. Odjaba obra mo ki ta staba. Obra ka ten nada. Obra ten tedja, e ten si mozaki na txon, e ti si. Ma e pa ka fasi nunka atividadi. Mesmu ku fasi na rua ta pega si me. I N ta agradesi ti inda N ta agradesi Gentis Ponta Gatu, pamodi Gentis Ponta Gatu sempri akredita na mi. Desdi primeru pasu ki N kumesa da pa N fasi nhas atividadi na Ponta Gatu, tudu algen di Ponta Gatu apoian. Ka ten ningen di Ponta Gatu ki ta fla si no, Tati, N ka ta kunfia nel di kuza ki el ta faze. Tudu apoia-m. Sto é. Na últimu kuza ki ki fika un bokadinhu, ki N fika un bokadinhu xokadu ku gentis Ponta Gatu foi na karnaval, últimu karnaval ki N fazeba. N ka ta lenbra si é 2000 e 2000 e kantu? Foi antes di bu viaja, né? 2005, parse sin. Bom, mi bai na 2007. Yeah. 2005, ki N dizisti di tudu di kes kuza di karnaval. Dja N fika N ta nkara más é fibi binha ki karnaval. Pamodi N kansa txeu dimás, N faze txeu txeu trabadju i gentis ta atxaba ma nu ma N kumeba dinheru. Aliás, es ta es ta suponha, no, rapaz sa ta kume dinheru. Éra mi ku Binu. Nos sénpri nu foi par mi ku Binu na tudu kuza. Dja si Binu Kumi pa omi kumi atai. Mas foi uniku kuzas ki ki machukan un kusinha di kuzas di jintis di zona Ponta Gatu ki N bandona karnaval di un bes. Mas os otrus tudu atividadi pa faze un trabadju kualker. Anos foi primeru kre foi primeru nos ki kumesa kes kanpanha linpeza na ponta pa rabenta tudu spinhu pa linpa kau linpu kes kuza. Nos foi di kes primeru. Dja So nu kumesa ben munteria, ben tudu zona ki bu é, óki nu ta faze un atividadi nu ten ki ta panhaba tudu munteria, so pamodi ta fika grandi dimas, ta ba pasa pa un santxa, ya. Kel parti asosiativu ku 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 toka li Fizinha Cabral, mo ki surji es kuza? Primeru ben até diamu sosial ou kultural ki kumesa? Kultural ki kumesa primeru. Na dansa asi? Ou era era un prugrama ki no ta fazia ki era disfili? Na, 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 na casa de cinema, uma atividade Sim, que nós... era, era um, e não fazia modelo. Yeah, Meninas de modelo. Ponta Gata. Sim. E rapaz lá mangue tá, tá fica te admirava. Meninas de Ponta Gata não fazia modelo, que lá não tá hoje. Para mori meninas, só meninas que vêm. ki sta raisadu ki gentis di kore li baxu. É minis ki ti oxi es konhese ses korpu avontadi pa es foi el na fatu banhu. Minis parse pa ta ta mar mutu poku. Si ba mar ki kai na mar ku fatu banhu, tinha ki ten un kalson bistidu na mesma. Kantu ki nu faze kel kel pasajen mudelu, dja minis na kontenti, fla, pamodi ki nu ka ta kria un grupu di un bes? La ki nu kumesa ta nsaia dansu. N fla, no, ami N ta poi un monti grupu ta ta pa frenti. Binu tinha aparelhu, ami N ten talentu, N ten minis. Você entende? Yeah. É la ki kumesa. N ta lenbra un spetaklu na daba un kau si. Dipôs N poi ta rapara minis ma ten mama, osei. Ma ten mama, ma ten mama finkadu, osei. Yeah. Ki fika ta rapara Tatiana, N ta rapara i Neva, N ta rapara, no, Neva no, Neva Neva era mais inda que nós. staba txota. Uzi, Clória, N fla, ah, afinal minis dja da mudjer nha dianti, nen konta N ka ta da, mo. Ki N ta, ali, N ta kre da es na ku propi, ó ki na ensaiu, kes N ta kre da na ku, osei. Yeah. Pô, minis es, es, es ta, es ta, es ta respetaba mi sima ses, É sima ses pai, bu sta ntende? Yeah. E ses mãe também ta respeitá mi, ki mi N tinha grande responsabilidade, N ta xinti klaru ki N sabia kuma N tinha responsabilidade, pamodi mi N ta bia ku mininu si kre uma ora madrugada, Yeah. N ta andaba kasa kasa, N ta faze skala, si kel ki fika la tras N ta ben, N ta ben, N ta ben, ti ki ta fika na direson ki N ta kasa, N ta kumsa da ultimu N ta kumsa kasa. Dja ki mai, N fla si, oxi N ta da spetaklu, mai ka ta preokupa, ta fla, Tatia ta bai? Sim, Yeah. es ka tinha problema ninhun. Tinha kel konfiansa. Konfiansa dimas. Dja é por isso ki tinda N ta agradese-s. Mas nu kumesaba, nu kumesaba fazeba dansu. Tinha minis tinha talentu mas é pa dansu. Bu ta lenbraba ma nu abo kantu parseba ma kria tiatru. Ate fika ta djuda ta fla, mos la kuse ku tiatru nha genti? Kel rapasinhu la kuse ki sa ten faze li ku tiatru? Ma nem fazi teatro, quando fazi teatro eu gostava, nunca sei onde gostava, estava em alguns, Yeah. gostava Depois que fora, depois que gostei. men entra agora. Nunca Yeah. nunca nunca Nem fazia um teatro que dava, aquele teatro era um, era Dilson que escrevia Nha Porca. teatro. Não, que Nha Porca. Não foi Nha Porca? Não, é ganha nome. Ah, yeah, ganha nome, que Ganha Tita nome. que era Tita que era personagem. ator. Yeah. Principal ele Foi o primeiro, yeah. Yeah, aquele foi aquele teatro que a hora que ta fazia Alguém ta txora. Ta txora, alguém ta txoraba, pamodi era bem feito, sabe? Yeah. Depois nu ta fazer comediante, que as coisas, corre, cria histórias de correr ali baixo, nu tenta, Yeah. ta perguntaba quem uma coisa, não coisa, mas foi bom, foi bom. E gosto, talvez não ia que as meninas que não estou agora assim, que tá considerando mas é filho minha, pamodi. É aquela coisa, tá fala, cima que desenvolve. Na coisa de cultura de dança que desenvolve. Yeah. Pô, Se calhar tem monti grupu di dansa na Tarrafal, mas bai ku mákina di firma, firma minus ta badja. Bo é kaligrafia ki minus ta badja, Yeah. é tudu igual. Ta kopia naquele que ninguém E fazia kel, e antes. kel teto primeiro ki tinha tudu Que mais? grupos. Ka evolui. Mangi, txonbon, kel kel tudu. Um é, um dia eles mandam um danço nha balei ki mi sta na espetáculo, txonbon. Aí eu pensei, filho bibinha. Falei, não, aquele é um grupo de txonbon. Dipôs mas un dia mandadu un dansu ki ka ki ka nha balei, ki é otu múzika ki ka di meu, N ka se di Bodinho ou kuzê. Es fla, no, keli grupu li traze munti. N fla si, eh, ago nton dansu nton nha inspirason ki inspira nton fika kel mê. Tinda es ta. Tinda kel ki ta ki Nós ta ta fala di ki ta kuza di mais di 20 anu. Si, dja sta Praticamente, dja sta kuazi 15 anu. dja sta 17, 17, 18 yeah. anu pa lá. A sessão é pa kel época lá. Ah, é pa lá. Bo, bo, bo primeru, primeru em termos criatividade artística foi música, então? Ku ta recorda mo faz? Não, primeiro foi teatro. Primeiro foi teatro? Na Renascer ou outro Na grupo? Renascer, sim. Foi teatro na Renascer pamodi e N ta gost, N staba na adolescente. Uhum. Dipôs irmã kóre ku nos, fla, não, mas mas sta bom pa nu sai, nu ba Renascer. Renascer sempre tem kel Yeah. forte na kuza di kultura, teatro, Yeah, kuza, yeah. es é forte. Dipôs N entra Renascer, na undi ki N ta pidiba Pa es dexa-m faze teatru. Bino ta fla, no, pa dexa-m, Adilson ki éra prizidenti ta fla, Yeah. no, mi no, da, N ka ten don pa teatru. Ma, N tinha don pa teatru, pamodi N ta xintiba mi éra bon na teatru, sen, é kuze ki nu ta fazeba spetaklu, mi ku Zé, kes inprivizu na ria, mi ku Zé. Mi ku Zé, Zé di ku ta. Zé é uma bon na teatru ki nen konta ku era. Gil, kel ki sta li, parse inga i es bai ontonti, Gil di Santa la ponta la, di Muzan. Uma bo, Gil go, si teatru é ku son, el dema ta odjau si, si mo ta ri el ta dau pilulilu. El ka ten son ki bu ta faze, ki ten kuza, jestu ki bu ta faze, fika pa un son, bu sabe? Dja. Ó ki el ta fazia teatru, ta fla mi kuzê? El ta sta la sô pi pôr algen riba, ta fla ta El ta fazia el di tudu stilu. Algen ta ri, N ta ri ami kuzê? Mo algen ta djunta, mos. Algen ta djunta, ta ri-nu. Dja mãe ma tinha dom pa teatru, ma Adilson ka sai si tinha dom pa teatru. Dipôs nu bai ba Maio. Na Maio, kel, era na kel nha porka. Ma es pô-m pulísia, assim. Es pô-m pulísia pa N fika komu pulísia. Pulísia ka ten nun papel. É sô pa fika la komu pulísia. Ami rapalgu, N fla si, ami komu pulísia li sertu N ten ki ta ser benefisiadu. Mi N ka pode sai pa N fika zeru rapalgu si. Mos kantu N ba buska gaju na sela, kes manda-m pa traze pa pa N aprizenta pa nha di porka, ku ratxa-l redubidu. Ka N fla, tinha graça. Piolho, senhor Piolho, Piolho. Mo graça, tô salão. Kel-la ka tinha, né? Ka tinha não. Kes, un monti kuza ka tinha. Mi ki fika ta poi pa N pode parse sempre. Mi ka pode fika rapalgu si. Dja a partir di la, tudu pesa ki fazedu mi ki entra nel. E úniku algen ki ta aguenta-m na teatru propi, ki ta aguenta-m a sériu na teatru era sô Adélio. Yeah, Adélio fora também. Sô Adélio. Adélio e dja nos nu ta nkaxaba na teatru propi. Yeah. Nu ta nkaxaba fixi. Bom, Adélio, mesmu ki nu ki un kuza kóre mal na teatru, el ta konsigi sumi ti ki finda ku ten. Fla, nau, kel óra bu reaji mal ku mi, mo, ka si ku ta fase nau, mo. Nu sai, otu sta dizisti, otu na meiu di teatru, uma óra e Tai. Tai la di fidju di mudjer ki ta batuka la koi bitxu. Tai. Tai e axu ki e ta trabadja kapataz o kuze. Nos é kolega tanbe. Yeah. El é bon dimas na teatru. Mas tai é ki kuza kori mal, às vezes el ta ri, às vezes el ta dizisti. Não sei. Mas mi ku el ti fin. Boka bedju. Nton na palku nhos ta faze alguns improvisu ki dipôs nhos ten puxa kunpanheru. Teatru di Tareza era más improvisu. Tareza bu ta kumesa na lixu ta finda na Nascida. Pô, Teresa, ele ta fala aquilo que já tô em na sociedade e tudo num vez. Yeah. Ou seja, às vezes, num vez não fazia publicidade com televisão. E era de lixo, saneamento. É, não tá para pedir saneamento, que ele fala, tá, mira, parguinhas de gosto. E tem que usar camisinha, fala, ô, oh, dona, dona, dona. Não nada para pedir lixo, não tem nada a ver com sira, com camisinha, que é uma graça, tocou. Eu falei, desculpa, a minha assim que eu vou vir tudo, que eu estou rabessa, que eu estou conseguindo. Yeah. Ai, Tati. Ah, bo, depois que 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 embarca, bo, mo, mo, primeiro país que eu foi, antes do embarca, o bu bai, bu acabava naquele, bu baba na, naquele dança, não? Não, Bu acabava. A primeira vez que embarca, foi, foi onde que vai? Pa França. Ami ba França direto. Direto pa França? Txiga na Portugal, faz escala Portugal, mas é pamodi un kolega ki no djuntu tinha ki ta fika na Portugal e nu para na Portugal un dia pa nu perdi avion. Yeah. Dipôs nu ben ba França direto, nu fika la, nu fika la poxi. Ami França é o ki N ta, na Paris aliás, Paris. Ami é o ki N ta sai di un kualker lugar di Paris. Yeah. N pensa, se di Paris pa N ba Nice, pa N ba Portugal, N ta fika, óki N kumesa, N ka ta oi Paris más, N ta kumesa ta stresa. Mas óki N panha kaminhu pa Paris otra bes, óki N kumesa ta oi ta marka Paris, dja N ta kumesa ta kontenti. P'sei, dja Paris é sima óki N sta di mangi. N ta xinti, N ta da rali trankuilu, N ta fase kel ki N kre trankuilu, ma N ta xinti avontadi na Paris. Xinti en kaza, nton. N ta xinti na kaza, é. Pamodi é pa la ki N bai, bu sabe? Senpri foi un sonhu viaja pa, ô ser viaja? Imigranti? No, é ka, N ka ta atxa mi sonhu, N ta atxa mi éra nha distinu, ma N sta obrigadu nbarkaba, pamodi mi N ka ten kel skóla ki N ta kumeba na skóla, osea, N ka ten kel rikursu, fidju, mi N ka fidju di nho, mi é fidju di bo, osea, óki bo é fidju di bo, úniku soluson é nbarka. I dija, ami é un mininu mutu, mi éra mutu. Como que ta fla? Mi orgulhoso de já, orgulhoso não, ambicioso. Yeah. E outro, a mi era, nunca sei onde que tá a palavra que que eles usam ali mão. A hora que eu te djobi pa pobreza, eu te fica ta fala assim, porra, nunca tem nada que tá faz para mexer aquele aquele curso ali para morrer. Yeah. A minha ta continua na pobre, minha mãe bem de pobre, ela ta continua pobre, Tinha então fica só pobre, ambição. pobre, pobre, já. Kuzê ki ki é stilu di pobreza? Mãe ta fika pobri, fidju ta ben fika ta pari un monti, ta fika pobri, irma ta fika pobri, ka ten. Si da un kazu gosi bu sabe txiga na algen, bu sabe kel-la senpri era nha dizeju di iliminaba o restu di kes kuza la. N ta xinti oxi N ka riku, N sabe ma N ka riku, N ka ten dinheru nen na banku pa N fla si, po gosi N sta falidu, nen 10 eru N ka ten na bolsu. N sta falidu má N ta xinti riku pamodi kuzê? Pamodi kel pobreza ki N ta viveba, gósi N ka ta vive-l dja N sabe ma N ta konsigi. Si gósi li N ka ten 10 kudu dja N sabe ma manhan N ta ganha-l sértu. Soi? Si da un kaza ku nha família, N sai ma N pode djuda nha família sen di txiga na stranhu pa pa apoia. So, i ten kel otu parti ki é más ki N gosta di apoia algen, di djuda algen, N ta djuda txeu algen, sema N ta djuda algen, ma N ka ta perde pamodi ten kes ku ta djuda pa bazofia, pa fika ta fla, nau, N djuda flanu ke kila, ta fika ô ta prindadu, bu sta ntende? E kusa ki N ta djuda, N ta xinti ben, N ka ta fika kel prindadu. N ta spera propi ma kel apoiu ki N ta apoia di tudu kes kuza ki N ta faze ki ta da-m kel mural, ki ta da-m kel forsa ki N ta konsigi vense, ki N ta xinti sima ki mi é riku kuazi. N ta xinti riku, sin. Xinti realizadu nton. Sin, N ta xinti. Abo mi N ta mangi, N ta para pa serveja. Kel bes éra difísil. Kel bes rapaz pa pagau si. Rapaz pa nu djunta pa nu bibi. Si si N paga un roda, si ka paga mas un roda dja nu ten kasa. I dipôs kuzas kuzas dja ka vira tudu karu, bu ka xinti? Ya, kuzas sta karu tanbe, ma nu ta kustuma. Kuzas, Oh. kuza Ami ka ta intende mo ki no ta konsigi vive na kel koli. Ku tudu kuza ki es subi, ó ku ta xinti pon ki era 10 kuru gosi sa krana ba 30. Alvês, alvês nu ta kre, nu ta kre fika ku medu, ma abo banana era kantu? Kantu ku sta pikinoti bu ta, bu ta kunpra kantu, kantu ku ta paga pa kunpra un banana, banana lastradu? Banana 3 pa 20, no? 3 banana, 20 escuro. A un banana ba 50 escuro. Banana subi, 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 mas ninguém ka liga. Não sei. Coisas, ti que alguém costuma. Mas, a nós que está ali, na, aliás, que que está ali na Cabo Verde, que te preocupa se imigrante que está lá fora, não. Mas alguém que está ali na Cabo Verde só te vive, nunca sabe se é jovem, não sei, só te vive sábio. Só na festival, aquele que lá. E Porta ta podu karu ma kau é senpri xeiu. Aí nos ki é imigranti alvês nu ta ta txadu na rua nu ka ta entra bon ta fla sta mutu karu mi n ten paga porta dos kontu ô tres kontu pa N entra un spetakulu N ka ta entra. Ya ya é un kuza ki N gosta kontraditóriu Sim bu ka ta entra nau. Dja bu ta atxa ma algen ki sta di Kau Verdi sta más sabi ki bo ki sta na Europa pamodi nu ta preokupa txeu ku algen ki sta na Kau Verdi. Si bu papia ku imigranti bu ta oja ma imigranti ta preokupa txeu i mesmu kes Yeah. Kuzas, kes presu, kes kuza ki ta subi li, ta preokupa txeu. Bem, Deus paga imigranti, pô, se ka for imigranti nunka ta konsigi vive li na Cabo Verde, pamodi imagina, ó ku ta fala di salário mínimo, tipo 13 mil escudo, e horas ki odja pa renda di casa, preço di, di kumida, tudo kela, luz, tudo kela ki pô paga, ami nka ta intende mo ki pessoas ta konsigi vive ku kel salário li nes terra. Oxi. Ta faze magia. Oxi, N ba mangi, Rosa txoma-m la di kasa pa N traze-l óleo. N fla rapasinhu la banku trasi bon tinha N staba so na trabadjaba N fla N ka sa ta entra na loja ma N sa xuxu li ba kunpra óleo pa nu leba rosa N da-l 400 skudu N fla-l kunpra dos boi di óleo kantu ku se fla no ma N ten ki da-l kantu el bai ben el fla no ka ta da 400 skudu ka ta da i dos boi di óleo N fika asin N fla si 400 skudu ka ta da dos boi di óleo nton kantu ki ta da el fla no es fla ma falta mas 100 skudu N fla un boi di óleo sta 250 skudu Não, bu sa ta odja. Ami ki é imigranti dja, N ka ta kunpra. I ora ki Madonna fladu ma ia subidu óleo, Madonna ta fla, Ei, nhos kunpra frijidera ki ka meste poi óleo. I mesmu nha irma, noiva fika ta fla si, Abo, kuma ku ta frita ovu sen óleo? N manda-l un frijidera, fla, so ku poi óleo, poi ovu, bu poi frijidera, no poi ovu, oji ka ta frita. Ta frita trankuilu. Tem então? Sim, tem kes frigideira ki ka mesti. Alvês, kes, ele ka ta, nada ka ta kola, bu sabe? Yeah. Bu ta frita ovo, bu ta kusia kualker kumida ki ta ki ka mesti óleo. Yeah. Bu sabe? Kel então é pa nu, pa nu ben beni li pa terra pa Dja nu. gosi é pa mai pa N kunpra un saku frigideira. Bu kanta un múzika ki ta fla uh, katxupa ku pé di porku, asi? É, é bu prato preferido? Nah, katxupa ka nha pratu prifiridu non. N ta kume-l me. Dja po kanta pa fika sabi, bu ta fla katxupa ku pé di porku, ma N kume katxupa txeu dimas, N ka ten. Katxupa N kume di tudu manera. Ki ten vergonha del. Nah, Madonna ta fla si arroz ka ta da na testa, N fla, nah, ka ta da na testa non. Arroz é so katxupa. Katxupa ku katxupa. Yeah. E kela. Tati, Tati é passa pa várias experiência de vida em termos de cultura, djora txeu pa, pa Tarrafal. Uh, não sei falar em termos de dinâmica, mim também da xinti, mas em termos cultural, no per um coche dinâmica que existia antes, quando nós estava ali, mm. se entende, fiz minha cabeça estava em alto, organizava txeu atividades. Uh, nunca sei o que passa, não sei o que acontece, se Minis oji tene más kabésa pa imigra, sa ta foka so na so na sai, so na sai. I kila ta perde un koxi forsa ativa di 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 zona, bu sta ntende? Ku ben oia pa zona, kes forsa ativa mesmu ki ki era di komunidadi di zona sta tudu imigradu, sta tudu inbarkadu. Sim, pamodi N ta atxa ma kes ki kes ki trabadja amor a grupu propi ka sta mas, ninhun. E len di ka pamodi sabe nos nos é konstruídu un korpu asi, ten perna, ten dedu, ten unha, ten kel kusa ki alves ta fla nen tera ka meste ki é kabelu, ma é tudu kila ki ta faze-u ser un algen konpletu, sa ntende? Si un grupu tene minis ki ta badja ben, tene minis ki ta ki ta faze kaligrafia ben, ma ka ten un dirijenti ki ta jeri ben un asosiason, é klaru ki ta ba ki ta ba pa fundu, sa. Anos, kantu ki asosiason labanta, no staba, sela, staba tudu forti, staba tudu kel ki ki un asosiason ta kre ta kre tinha. Ki nos, nos kantu no ta pasa di grupu pa asosiason, no ka faze nun, no ka mixi na nada di nos lugar pa no ser un asosiason. Anos é kanbra ki fla, no, nhos, a partir di oxi, nhos é un asosiason. Ki no na fika spantadu pamodi e foi un surpresa pa nos. Era na aniversáriu di primeru anu di aniversáriu di fidju Bibinha Cabral ki no konvidas kel ki no faze kel atividadi la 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 obra. Es ben, es txiga, es faze-nu el forma di un surpresa dizagradável pamodi mi N kumesa ta xatiaba, sabe? Ki Adriano ben, el ki era Adriano no i i Inácio, Inácio ki era i vereador, Inácio ben, ben fla-nu, i mi nes grupu Fidju Bibinha, a partir di oxi Fidju Bibinha ka izisti mas, ki grupu Fidju Bibinha ka izisti mas. N ta spera ma nhos intende kuzê ki N ta fla nhos, nu ka krê grupu Fidju Bibinha más na Ponta Gatu. La nu kumesa ta txoma, kel-li ki paranoia, kuzê ki nu faze dimás? Inda nu konvida-s fésta, ke ki es ten faze kel-la? Dipôs el fla si, anhos gósi li, dja N emosiona ku kel kuza la, apartir di gósi nhos é un asosiason, pamodi trabadju ki nhos ta faze, nhos ka debe ser un grupu, nhos ten ki ser un asosiason. So é pa nos Imajina, tudu kes algen di Ponta Gata ka ten kondisons ki duenseba. Ami, senpri, kel-la ki é nha obijetivu, djuda algen. Bu sta ntende? Ami N ka tinha nada aver ku pa N ganhaba mi nau. Mi N ta trabadjaba na obra, kel ki daba, daba, ka daba, nada ka ten. Bu sta ntende? Ami N djudaba algen. Kes algen, alvês ten monti algen na Ponta Gata. Alvês, talvês, até, até pode ka rekonhese kuse ki grupu Fio Binha fase pa es, mas grupu Fio Binha pinta un grandi papel pa Ponta Gatu. Em termu ku saúdi, algen ka tinha dinheru pa ba kunpra ramedi. Binu, sima bu ta odja-l la, ta parse ketu, lentu, ma Binu tanbe é di kes ki óki txiga algen ta txoma el, el ka sabe fla nau. Binu algen ka sabe fla nau. Alvês algen ta fla-l makaku, bo é makaku mo. Pamodi nha rádiu, eu perdi ku nha rádiu ka tra É ka si nau, é ka sabe fla nau Bu ta fla, Bino, pamodi kel kopu li N ta traze osi li El ta fla, ba ku el, bu traze-m Ki kopu é ka di sel, bu sta intende? É pur isu ki alvês algen ta fla-l makaku, ma é ka si nau Bu sta intende? Anos, nos objetivu é kel-la El ta fla si, nu, algen ta txena Bino, Bino, i, mo, nu meste ramedi pa flana Otu algen sta na kama, el ta txoma-m Ta ti kuzê ki nu ta fase Si nu ka sta tene, si nu ka tene un fundu, ki nu tene un maneras É kel kuza ki N ta fla ma Ponta Gatu sénpri minis apoia-m. N ta, N ta txoma minis, nu ta faze interkánbiu la, la na óbra, N ta fla minis, sta flanu ki meste kunpra ramedi, ramedi kusta xis xis. Nu ta faze un lista. Dja nu, dja nu tinha un mudelu di lista ki éra fásil, ba la Lejuti, Lejuti nau, la Foto Infra, uma ki txomaba, kuzê, kel di já mos ki tinha la baxu. Es tinha kel mudelu di fibinha la, es ta txiga, txiga es ta, es ta tra na kel folha ki tinha nomi, i kantu ku ta da kes yeah, assinatura yeah. Pa faze peditório na rua. Ta faze peditório un tardi bu ta atxa dinheru ki ta kumpra remédio ki ta ajuda ki ta faze munti kusa, bu ta intende? I na tudu kes dinheru ki nu ta atxa, nunka nu pui dinheru na bolsu. Si kel algen precisa di remédio mas ba praia mas faze nu ta fla dja dja parse 20 kontu 30 kontu. Ten un algen ki talvez el pode sta na situason difísil, e ka ta fla ma el sta na situason difísil, ma mangi to me pasa pa un situason difísil, ki foi midjor algen pa nos na Tarrafal pa fidju Bibinha, midjor algen pa fidju Bibinha pa nos, Terezinha di Binha Rega. Foi midjor dona pa nos. Nunka nu txiga na kel mudjer pa nu mostra-l nos projetu, kuzê ki nu tene, pa e ka apoia-nu. Nunka, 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 nunka. Mésmu nu xintiba ma loja ta ma ta frakiseba, e ta apoia-nu simé. Sénpri apoia-nu. Pur isu ki el gósi li bu ta poi un un pergunta na ar, kenha ki é madrinha di fidju Bibinha? Es ka sabe. I el ki é madrinha di fidju Bibinha. El ki é madrinha di fidju Bibinha, el ku Adriano, pamodi es es apoia fidju Bibinha dimas. Bu sta intende? Yeah, Foi rei importanti. E dipôs nu fika nu ta oia kel situason di ponta. Ta oia kel situason di ponta, lixu, algen ka ten kasa, mas noti ta labanta ta ponta, algen grandi ta oia ta ponta. E nu fala ku prizidenti. Nu fala ku prizidenti, prizidenti fla-nu, ate pur sinal nu tene un prujetu pa faze kaza banhu, ma nu ka ten kondisons. Pamodi e asosiason era asosiason un kuza si di txonbon ki ta faze tudu kes trabadju, ma asosiason di txonbon dja staba baxu. Sívika? E Ou era? asosiason sívika di txonbon. E fla asosiason nu ka ta kunfia nes mas pa nu da kes trabadju pa es faze pamodi asosiason sta fraku. Si nhos ta faze nu ta da nhos. La ki foi foi spluzon pa fibi mi ago di un bes. Sô Ki nu faze tudu kes kaza banhu di Ponta Gatu, tudu Kobon Santxa, nu faze, ami a kanta banhu, fazia 3 kaza di koitadu di pe pa kabesa. I nu fazia kre 30, binu ben faze mas 60, kantu ki ta fla faze mas 60 ku Lucidio. Soi un asosiason, bu ta atxa un asosiason ki ta faze kila, kuse ki N ta ganha ku el? Nada. Ami N ta tra nha dia di trabadju. Bu era Sima tudu algen. Bu era voluntáriu. Kes ki un bes Kila voluntáriu não, bagu. Un bes bu era voluntáriu algen ta xatiaba. Sim, mas dja kila ka voluntáriu, kila é bagu propi. Yeah, bu da txeu, Imagina, bu mi da ka tinha karta konduson. Ma é só poi nha karáter ki N ten. Yeah. Algen ta kunfia na mi dimas, gaju Panha si karu, fla, se bo ki ta trae ku karu, N ta dau karu. N fla, ma mi N ka ten kartu mo. Nau, nton N ka ta da nha kamion. Mi ka ta da si galuxu. N ta dau. Si bo ki ta trae ku galuxu, N ta dau. Poi ku si manhan N ta gia, se ma N ta gia, e dan galuxu me. Nu ten tudu kes tenpu ku un kamion na nha responsabilidadi. Na, N bira bazofu. Mi N ten karu, N anda ku mora porta. Ya, por akazu li si N ta odja bu parti umanu i ki bu faze txeu pa pa Tarrafal e ta oia importânsia me di di asosiason mm. com un asosiason pode ser importante si, si ta trabalha direto e esforço esforço que ta faze pa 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 faze comunidade ser melhor pessoas uh, não e nta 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 fla mesmo ainda primeiro vez que me ainda Pedro está vivo mm -hmm. Pedro que seguinte tudo está vivo ta fica ta fla ta ti depois que vai tudo vai atrás yeah. nós nós lhe era sábio só Era nha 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 objetivu era fazeba un prasa na Ponta Gatu, ki era baxu di obra, ma ki prasa N kria fazeba el nha stilu, di nha maneras i kaba pa N fazeba un omenaji a Pedro Moreno. Kel undi ki nu faze radiu Pedro Moreno pa nu pa nu fazeba un bloku di Pedro Moreno pa nu poi un statua di Pedro Moreno la. Kel era nha nha objetivu. Kantu mi N oia kel kuza N fla, ya, es faze un prasa li ma. Ka fika prasa, e konpodu kau. Mm -hmm. Kel é ka prasa, é konpodu kau. Mi kria un prasa mesmu, bunitu, pa poi kel pedra, ki era últimu kusa ki N kria fazeba, pelu menu, mi é kada. É kusas ki, ki pode sta ta ben. Ka sabe. Di la pa li, sima fla, ti oji ta vive na, na Fransa, txeu, txeu tempu, na Paris. Uh, gosi nu fala alguns projetos futuro ki bu tene, ka sei na área musical, alguma coisa, ideia ki bu tene, ki sta pa, pa kontise. Hoje, praticamente, nu sta ta grava esse vídeo na dia que lança esse novo videoclipe, que tem o nome Santa Amaro. Assim, música que sta ta pinta manta, vídeo também será de fixe. Mm. Se nhos ka odja ainda, nhos passa lá na YouTube, nhos põe Tati Santa Amaro, nhos ta odja, nhos deixa nhos comentário, nhos partilha pa mundo esse trabalho que sta ta ba ta ganha si spasu. Mas antis di fla kuzê ki sta pa ben, fla-m di tudu múzika ki bu faze, sen ser jogu di amor, kal ki é bu prifiridu asi, temas ki bu faze? Nha balai. Nha balai? Mm. Ya, un naná sabi ta. Ya, é ka. Talvez é ka txiga la undi ki N kria, má Yeah. sima el ki Gosta nha del, nton? preferidu. N gosta del, sin. N gosta di nha balai. N ta kanta-l ku prazer propi. Yeah. Nton, oji, oji bu sta, bu sta lansa Santa Amaro, antis bu lansaba Kazamentu, uh, un tema também ki bu faze, e videoclip bu faze na momentu também ki bu sta ta faze kel cerimónia di, di, di festa e tudu. Kuzê ki sta pa ben na, na bu gaveta, assim, musicalmente? Ma minha gaveta é tudo baralhado. Sima ku baza parafuso, muito parafuso na gaveta, ba ta busca um pa panha. Se bien, N ta entrega, se ka bien, N ta supla nhos perna. Yeah. N ka, N ka, é kel ki N flaba la di komesu. Yeah. Múzika, múzika ta rin txeu. En termu di arti, artista, asi ta rin txeu. Yeah. Pamodi el ben ta entra stúdiu, N entra stúdiu la Fransa ku fransês. Gaju fla-m si, gaju ka konxe-m di ladu ninhun. Ami N ka konxe-l, el txoma Stefan. Kantu ki era ku na, na projetu di Manu, Manu, pa N ba pa koru na múzika di Manu. Yeah. Dipôs gaju fla-m pa N entra na kabini pa N ba pô, pa N ba pô koru, pa N ba pô vós. N kumesa kanta, gaju korta-m son. Fla-m pa N sai di kabini. El fla-m, N konxe-u. N fla, bu konxe-m undi? Ami nen fla si N ka ta ntende. N fla, kuzê ki gaju sa ta fla? Rapaz fika tudu spantadu. Fla, el fla mi el konxe-u. N fla, na kuzê? El fla, el da-m data ki N grava fio dental. So é mi el ki mixa fio dental. Inda mi fla si, kel gaju li ta inda ta ser un grandi artista, pabia el ten grandi voz. Yeah. Música ki tinha más di 7, 8 anu ki el saíba. Dental. E txiga e konxe voz e imagina, é di kes midjor gaju, di kes midjor enjenheru di son fransês, di kes midjor. Ki tudu kabuverdianu kantu diskubri fika ta so la. Ma é ka so fransês ki ta, é antiges. E tudu kes ki ta fala di múzika, ma so gentis grandi ki ta la. Yeah. So, dipôs e poi ta konta-m stória di Fidental, mo ki txiga la. Mi Polu ki leba-l, kel-li, kel-la, kuma Susan fla si. Mi fla si, kel vós li é vós virjen. So, N kanta ku, ku Dabs obi nha múzika, Dabs ta fla si, bo N ta gravou, bo é bon. So, kantu ki N ba grava Jogu di Amor, Ki N as fla, si N podia nen tera fla bu ka ta mas. Ta fika li praia ku mi, N ta fase, nen si mi N ta skrebe letra, N ta dou, ta kanta, nu ta fase un albu na nha lonbu, mi ki ta fase un albu. N ta spera ma un di kes so na obi kel palavra ma N ka skese. El fla, mi ki ta gravau, pamodi bo é bon. Na tudu kel rapas ki ben li, bo é bon. N ta fla klaru, bo é bon. I el pun nomi, fidju gudu, bo é bon, sabe? Pô, um gajo é mais seco. Boca ta fica comprido, fica uma bravo. Ele falou, mas tem um filho difícil, um filho gudo. Yeah. E eu falei, filho gudo, é bom. So, já, horas que assim, tá vai ter, tá fica, tá assim, pa morte. Yeah. Se tudo que que conche música da família é bom, pa morte que minha tá explode. Onde que falha, Tati? Onde que está falha, nunca sabe. Nunca sabe? Nunca sabe. Nunca que eu tive as respostas ali. Nunca, nunca tive resposta. Será ki é pa bu muda di foku, bu viaja ô algun kuza du tipu? N ka sabe, mi viaja é N viaja. Si bu staba na téra bu atxa ma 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 éra diferensi diferenti, bu tinha un perkursu diferenti en termus di muzikal, en termus di projeson na na múzika, bu ta kriditaba ma si kalhar ma ma bu staba na otu parajen en termus muzikal? Ou nu ka ta sabe? N ka ta adivinha. N ka ta kridita ma N sta bom. Mi kantu ki N kumesa ta kantaba, mi N kantaba na mumentu ki tinha xansi pa jovens. Yeah. Pô, era CD, CD tinha, tinha votu na kel mumentu. Pamodi dja N ta spludiba na veron. Dja odja, más un stória. Kantu N ba faze un maketi pa N da Zezé Sukupira, Yeah. era un múzika kuazi asi, ki ten letra maduru, tradisional, kes Yeah. pô, kuza di Nhu Naxu, kes kuza asi. É Edson Dani ki toka-m kel múzika. Edson kantu toka, ka dexa-m ku múzika. Leba, fla kel múzika li ta ben sai na veron, ku preokupa kel-li N ta pô-l ta sai na veron. Dja gravaba kre dos bes na veron. Yeah. Ou un bes ki e gravaba. Yeah. El fla, kel-li ta sai na veron, mi ku Zé nos é amigu, N ta leba-l múzika. El ba leba Zé múzika, dipôs N fika un ta spera. N fla, Dani, mo ki Zé fla? Dja, pô mi N ka gosta di ser fastentu, soi. Ao ki N pergunta-u un bes, N fla, no, el fla pa spera, nen si N xinti vontadi di pergunta-u, ma N ka ta pergunta-u. N ta dja, nton N ta pasa na burador pa fla si, ei, N meste-u mo. Yeah. Ma pa N fika N ta pergunta-u, afinal, afinal, kel son N ka gosta. Dja é pur isu ki se pa kel-la pa N spludiba, dja é kel ki N fika N ka spludi. Dja N ta kridita ma, ma si N ka, si oji N sta si, e distinu foi asi, pamodi inda na Kau Verdi ten más ténpu di múzika, mas prontu, N ka spludi simé. Ma bo é filís ku tudu kel trajetória ku faze, perkursu asi, bu ta bu ta bu ta xinti filís pa pa isu? Ô ku oi pa tras? Si, ma abo koitadu é koitadu. Abo Koitadu ta rebenta dedu inda ta fla mon tive granda sorti n kebra dedu mon ta sapa pé eh koitadu Quando to to é motivo tudo pa pa alegra né de de tudo manera ta agradece si me pa ma pior pudi tinha ta aconteceba yeah. Então por isso ki n ta fla si não e alves n ta fla si ó ki n sta na na grupos ki sta artistas n ta xinti rapaz ku gana di amu respetan yeah. Ma mi é artista nton mo. É si mesmo, pamodi ó ki bu sta na grupos di, di grandes artistas si, bu ta txiga, bu ta, bu ta fika ku kel timidadi si, bu fla, nah, rapaz es é bon, kel-li, kel-la, N ka sta fika pertu del. Txiga, ih, ai nhu sta pa li, pora, nhu, afinal el konxe nha múzika. Nton, pamodi ki nha múzika ka ta toka, el é konxe nha múzika, pamodi ki el sabe ma N ta kanta. N ta fika, kel-li é un mistériu, undi ki el sabe ma N kanta. Ta falta sempre, sempre pode ser que falta algumas coisas, contactos, uh, por exemplo, tem, tem parte meio de shows, mm. por exemplo, hoje tem N festivais, mm. por exemplo, às vezes como artista, talvez muita parte, fogo, muita fazer música, minha música também é bom, tem boa qualidade, porque nunca está chamado para certos festivais que é sempre, às vezes mesmo rosto que está lá, você entende? Às vezes é, é, indústria musical, se você preparar para ele, se você tem aquele estômago para para entrar nele forte, para falar, não, há tem fácil, seja o que quiser, não está bem então para mm. que ela aconteça. Você entende? Mas às vezes, se você tem aquele, se você tem aquele brilho lá, ou se você tem aquele, aquele parte lá de, de band ou de satalembe, ou fazer uma excusa para Rapaz, rapaz, e, e, tá trabalhando com muitos portugueses, tá passa pomada, tem que yeah. passa pomada. Yeah, de vez em quando, sim. Tem que passa pomada. Pomada, a mim creio que isso acontece naturalmente. De, yeah, de acordo com aquilo que é. Mm -hmm. Se se que se que bali, que eu vim falando, me bali. Yeah. Pomada, Ontem, gostaria de bulia, alguém acha sabe anda bulia, ngacho ngacho tava tava praia, tá somada, tava praia. Um falei, perguntar, sabe como, um falei, eu falei, um também falei, praia. Yeah. Está somar, e subi na carro. No meio, também tá conversa, pá, conversa um pouco, hein, com ele, com ele, me presta atenção na estrada. Depois, música está no telefone, no YouTube, tá, tá bem, um traz comer, vem em Santa Amaro. Quando vem em Santa Amaro, e eu eu assim para para mostrar a mim tá tá canta tá em falei, e minha música está toca. Falei, eu tá canta, falei, sim, tá canta sim. Depois eu falei, ah, bom música, bom letra. Depois ele traz o telefone, fica tá tá ouvindo coisa, tá escrevendo no telefone. Falei, é, mas um fã, que ele estava tá na casa. Depois ele, ele começa a puxar um converso. Yeah. Mas eu não sabia, por exemplo, lá para fundura também. Ele falou assim, ah, vou... Judura que tá canta? Eu falei, ah, eu não tá canta. Eu falei, nunca com show. Eu falei, é, nunca cada para explodir. Se dava, eu tô com show mas talvez eu vá em música. Eu falei, será? Eu falei, sim, parece eu vá em música, sim. Yeah. Depois eu falei, que legal desse. Depois eu subi naquele que está de show da manhã de jogo, jogo de amor, um poi. E depois eu falei, ah, vou cantar aquela música. Eu falei, assim. Depois eu falei assim, ah, a mim talvez nunca tive sorte, nunca tive um bom alguém para ajudar, por isso que inclusive, eu falei, não, eu nunca, nunca divulguei em condições, para morrer música, e nem mesmo na rádio, que assim, é que para morrer, alguém gosta daquela música que tá por aquela música. Depois eu falei, onde que está truque lá? Eu falei, não, eu tinha, tem um monte de rapaz, que horas que fazia música, tá pago um monte de na rua, tá fazia ali, X hora o chama, o pede aquela música ali, tá pago, tá, X hora o chama, eu falei, então esse, eu falei assim, esse que tá fazendo, eu falei, eu falei, DJ que tá tocando na rádio, tá pagando para tocar na rádio. Não sei. Quando que falou assim, eu falei, não, que nunca pensar que hoje esse que tá funciona. Eu falei, não, esse que tá funciona. Quando que dirige de cara, eu falei, bom, tá, tá, tá ter reunião. Não estava com o contato, eu estou no Facebook, eu falei, bom, tá, tá fala com. Eu falei assim, é, para morrer. Eu falei, mim tá trabalhando na rádio. Trabalho na rádio e já gosto de música de já gosto de qualidade de música de quem me preocupa. Você fica, fica parvo, vamos dizer assim. Eu falei, oxe, vamos estar raro para ver, fica acelerei, para morrer. Vim do gajo de rádio. Yeah. Aí, aí mais um, mais um que aconteceu pior agora. Yeah. Ontem da Argamboleia para somar. Depois, minha música começa, está dentro do carro, uns três alguém também tá papia, tá aquele que lá, estava a menina lá, tá papia na telefone, coisa. Torna começa pouco se conhece, Santa Maria, Santa Maria tem problema, Santa Maria repica, falei, bom, falei, né? Menina atrás, falei, ih, quero minha que tá canta. Eu falei, sim, minha que tá canta. Pô, a mim, alguém que costuma correndo, fica um bocadinho fichado, para um tipo, Yeah. a mim trouxendo, mas costuma correndo, né? Depois, eu falei assim, ih, tá canta bem, tá canta sabe, mano. Depois torna bem casamento. Eu falei, eu também, eu casa. Eu falei assim, em casa, assim, em casa, em casa ano passado. Eu falei, ah, aquele clipe então de casamento próprio. Eu falei, sim, é casamento próprio. Depois eu falei, ah, tá canta. Eu falei, tá canta assim. Eu falei, ah, se ca... eu falei, se só aquele que não costuma canta, eu falei, não, a minha canta muito música. Se calhar, mm. vive alguma música que canta que serve na, naquele momento assim, nada explicação. Eu falei, Antônio Pui. Yeah. Antônio Pui me põe jogo de amor. Menina chora dentro do carro. Menina rinca chora, mas que chora de brincadeira, chora de certo, certo, não assim. Me perguntaram o que é que passa. Eu falei, moço, canta aquela música ali, sei. Foi no momento que minha marido largão, que minha namorado largão. Desanima, aquele que ele como se gosta de, então não vive tudo aquele momento que vive com o gajo. Yeah. E chora, falei, boa que tá cantando aquela música ali. Eu falei, ah, amiga tá cantando. Kantu ki es txiga na Somada, es ba praia, es fla-m, Nu pode tra un fotu ku bo? N fla, Ih, nhos tra fotu avontadi. El fla, Nau, avontadi nau, nhu tene aliansa li, nhu fla avontadi. Né? É momentos, momentos ki ta, ki ta dau alegria e tu ama bu músicas, uh, sa ta txiga na pessoas. Agora ta falta kel outra parte do retorno, mas N ta acredita ma kada, kada kuza na se hora, si inda sta pa txiga, e ta txiga. E pessoal, sima nhos odja, hoje nu tene Tati como convidado li sin, na pode sabe. Uh, sima fla, dipôs di li, nhos pasa na YouTube, ou si nhos ki dja sta na YouTube, nhos pesquisa Tati, e nhos ta descubri se músicas, e nhos partilha kel ki nhos atxa más sabi. Tati, obrigado pa bu ben uh, sta na nos espaço. N ta acredita ma é primeiro di muitos ki nu ta ben ten asi momentos li pa nu fala, pode ben ten otus convidados também, pode ser asi Mas briga briga, outro dia que ele sabe, pode ter um torresmo ali, não tá, Ka ten da problema. pitisca. E não, N ta agradese, N ta agradese. Yeah. E lá di kasa, ya kantu el fla, N ka ta ben pa parse na rádiu, família ta fla, pa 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 ben. Dja dja N tene fã, sei. Dja, muito obrigadu pamodi kel kes kuza li tudu é inportanti, sei. Primeru pa nos artista E ten kes ki ka konxe kaminhu. Mora na nha kaza, mi N ka konxe kaminhu, sai? Yeah. N ka konxe kaminhu. Ten kes ki konxe, ma ten kes ki ka konxe. E ó ke si, alvês, sima nu sta na rádiu li, un oportunidadi ki otu algen ta odja-m, ta fla, el ki kanta kel múzika la. Nau, N ta txoma-l pa un show, ô N ta pô-l na un show, kel-li, kel-la. Bu sta ntende? Ke é un vantaji mesmu grandi pa artistas, Yeah. ke kuza ku ba ta faze li. N ka sabe, ma ta parse ma ta trabadja tanbe sima mi. Sempre assim. Vagamente, la, Kel ki amor a ta dá mais trabalho, prazer. você, amor a prazer de ajuda alguém. Deus ta sempre ta ta sta na bu Yeah. caminhada, pamodi ó ku ta faze un kuza pa amor, sempre Deus ta sta na bu ladu, pamodi si bu ta faze pa dinheru, sempre ta acontece mal. Yeah. Mas si bu ta faze pa amor, sempre Deus ta sta na bu ladu. Por isso ki N ta fla, bu ka ta afronta e N ta spera também mi ka ta afronta também. Ou não? Deus ta odja pa nós. Ora Yeah. que esse benefício é sempre melhor. Yeah, é kela. Ya pessoal, então é si, nhos fika dretu di ladu la. One love. Tchau, tchau.